О, Марья Ивановна, салам! Чарӑнӑр-ха. Эп мӗн тесшӗнччӗ? Пӗр-ик сӑмах ҫанӑ интервью сирне илесшӗнччӗ. А, да, пора ӗнтӗ. Пора. Ӑҫталла пулмалла? А, кунта кун кунне тӑрӑр пуль. Эсир пушӑччӗ пуль халь? Пушу, атя. Мӗскер унта? Калаҫмалла-и? Ага, калаҫмалла. Калаҫма юратап-ха, атя. Тӑрӑнси? Атя ҫанта тӑрӑр. Ага. Кун пек тумалла-и? Атя ҫан пек. Посуд тумалла мар пуль? Нормально, лайӑх. Кун пек? Ага. Марья Ивановна, миҫере эсир? Ахаль кун пек ыйтса мансах карӑм ӗнтӗ миҫереккине. Ну, я приблизительно там 17-18 с половиной. Так ведь? Лайӑх ӗнтӗ. Лайӑх. Нормальный пха. Свежий тӑрап. Качча кайнӑ эсир? Эх, вот качча кайма кайӑпа. Качча каймаллах ӗнтӗ вот. Мӗн, мӗн, в поисках. В поисках тепӗр ӗнтӗ. Ага, эп ыйтса пӗлесшӗнччӗ сирӗнрен. Кам вӑл сирӗншӗн Валяпа? Валяпа ӗнтӗ ман умӗн видеооператор ӗнтӗ, фотограф, мӗнле каласан, начальник. Укҫине илсе тӑракан ҫавӑ. Эпӗ ӗнтӗ ун ҫине ӗҫлесе тӑрап, шестерки эпӗ. В общем, братансем. Ӑҫта ӗҫлетӗр? Вот так куна. Тем каламалла ӗнтӗ, ӑҫта ӗҫлеп. Но вӑхӑтлӑ ӗнтӗ безработный, безработница. Ялта кунта халь, да? Ялта ӗҫлеп ӗнтӗ. В общем, камӑн ӗҫлесси килмест, ҫав ӗҫсене эпӗ ӗҫлесе тӑраканни. Не, то шарик мар-ха ӗнтӗ пӑртак пур. Ҫавӑн пекрех. Хитре ҫӳреме тӑрӑшап ӗнтӗ ялта. Ха ӗнтӗ. Ҫавӑн пек ӗнтӗ. Хай, шӑврӗнме кас терӗн те. Марья Ивановна, сирӗн хобби пур-и? Хобби нумай. Хӗнеме юратап, ватма юратап, ҫӗмӗрме юратап, ну, ҫынпа калаҫма юратап, успокоить тума пултарап любой вӑхӑтра. Хоббисӗ, в общем, нумай ман. Ҫӗрле кӗнеке вулакалап, ҫывӑрса ирхинчен пек. В общем, лайӑхрарӑм эп. Мировой, свой мужик. Вот, Марья Ивановна, ҫынсемпе калаҫан-ха, юлташланан, унта-кунта ӗҫке-ҫике ҫӳрен темӗскер. Вот мӗн сире тарӑхтарса яма пултарать, ҫемье туллаштарса яма пултарать? Пӗлетне мӗскер тулаштарса мана? Икӗ питлӗх. А, мана ҫактарсарас килет. Ӗнер манпа ташласа ларать, паян ман хыҫра калаҫса ҫӳрет, например. Тӗслӗхрен калап ӗнтӗ. Ҫавӑн пек ҫынсене мана хай носӗ тытма юрамасть. Пӗлетне? Эсӗ ман ӑнлантӑн ӗнтӗ. Ӑнлантӑм. Ҫапса тухас килетчӗ ман. Усал ҫынсене юратмастӑп. Ау, юратмастӑп ҫав Миккине. Уми пулмалла мар вӗт-ха ӗнтӗ Пирӗн мӗнле калас, пурин те все-таки ырӑ пулмалла. Ну, короче, ӑнлантӑн ӗнтӗ. Ӑнлантӑм. Марья Ивановна, вот ялта пурӑнса эсир ҫакӑн пек хитре тӑхӑнса, макияж туса, прическа туса, мӗнле вӑрттӑнлӑх сирӗн, мӗнле ӗлкӗретӗр эсир ҫавна веҫех? А кунта шӑп-шӑмӑ. Пӑх, ҫырма выртан, ага, бигучипе обязательно. Туса пӑхмалтан, аса ҫӳҫӳ вӑрӑм та. Бигучипе выртан, ирхине сиксе тӑран та хай, сапаласаран. Пӑх, мӗнле лайӑх. Инте май ялан помада, помадӑсем ман тӗрлӗ тӗслӗ унта. Темлине те илепеп. Кикки-микки тем те пур пур унта ман. Ҫавна сӑвасаран, ӗнтӗ все. Еп, мӗн, шалта телейлӗ, темле савӑнса ҫӳреме юратап, саркаланса ҫав пек лайӑх. А куме хитре кӗпесем ӑҫтан туянатӑр? Кӗпесем те ӑҫта? Елчӗк пасарӗнче. Елчӗк пасарӗ пуян та темӗскер-ха унта сайралса карӗҫ-ха ӗнтӗ. Хаклӑ та темӗскер. Вот илкелеп ҫав пек, хитре ӗнтӗ ха мӗнле? Хитре, хитре. Лайӑх ӗнтӗ. Мана пӑхаҫ, ӑмсана, ҫыйтаҫ, ӑҫтан туянан тесе ҫав пек пулкалать ман. Мӗлӗнте урасене ҫурап ӗнтӗ, ҫыврас умӗн ҫӑваплах отбеливательсемпе унта вӗҫ кӑпӑкласа ҫӑвап, урасене те часто хыркаласа ҫӳреп. Ну, в общем, уха шутлап ӗнтӗ, вӑхӑт ҫитермелле, мӗнле калас. А так ничего не Ничего, ничего. Лайӑх. Мӗнле калас ӗнтӗ. Теприсем тата та вӑйлӑ уха шутлаҫҫӗ-ха. Ну, мана лайӑх, комфортно. Шупашкарта депиляцине кайса килнӗччӗ-ха, курнӑччӗ. Ай, ун чухне веҫ мана... Ай, эп ун чухне веҫех ҫухалса кайнӑ веҫ. Ҫап-ҫутӑ пӗтӗм. Освежающий эффектсемпе, пӗлетне, Шупашкара мӗнле сиксе тухрӑм. Мана сигналить тӑваҫ, лартса тӑхашшӗн, пӗлетне. Ну, хулара пӗрре пултӑм, конечно, ун чухне. Лайӑх. В общем, депиля Вальпана илсе каймалла-ха. Вальпана никак илсе каямас. Хӑйӗн бройлерӗсемпе халтан ячӗ мана. Эсир телейлӗ-и? Эпӗ ӗнтӗ мӗнле калас? Телейлӗ пулмасӑр ӗнтӗ. Лайӑх эп-мӗн. Позвоночник ыратмасть ман, хӑрах-урах ку шишки тухнӑ кай. Ҫурнӑ калукпа ҫӳреме тӑрӑшап ӗнтӗ. Ялта ху пӗлен ӗнтӗ ман. Чалккӑна унта. Телейлӗ эпӗ. Хамӑн акна шӑл ыратать ман хӑш чухне. Каймалла-ха Куликов патне Шупашкара. Бегучисем лайӑх ман, аппетит лайӑх ман. Пурте сывӑ, чӗрӗ, лайӑх. Укҫа пӑртак пур. Каччӑсем пӑхкалаҫ пӑртак. Та мӗн кирлӗ мана? Качча кайман Марья Ивановнӑна. Ӗннӗ. Ҫапла. Телей ӗнтӗ, телей тӗрлӗрен юланаҫҫӗ ӑна ҫынсем. Маншӑн ҫам пекрех ӗнтӗ. Вот. Ман йӗри-тавра пурте сывӑ ҫӳретчӗ. Если что, пулӑшав ӗнтӗ. Сирӗн пек телейлӗ хӗрарӑм пулмашкӑн мӗн сунатӑр чӑваш хӗрӗсене? Кунтан те мӗнле калас леш, просто на расслабоне надо быть. Вот, утса пыран, куран сан ҫине пӑхаҫҫӗ. Савӑнса пуринпе те эп калаҫап, усал мар эп. Тӗрӗссине калама юратап, конечно. Ҫапсама та пултарап унтан-кунтан. Мӗн те. Телейлӗ пулман те вообще. Пурнӑҫа юратмалла. Савӑнмалла. Май пур чухне пӑртак тӑш пулмалла ӗнтӗ. Пӑртак савӑнмалла. Ӗҫлемелле. Ҫынсемпе лах пурӑнмалла. Вот. Юрать, тавтапуҫ. Ага, сире те тавтапуҫ. Ҫамек, пӗчӗк микрофонне ҫырса илме те пултараттӑмччӗ. Хитре. Тавах.